Samoa e lou atunuu pele i le loto e. E mitamita lou agaga ia te oe. O vai e tafelemu ma le sami e iila. Pe a sulugia mai e le masina. O atu mauga faasolosolo. E lafoia ona paolo i vai tuloto. Ae ou folau lau ai ma ou lagilagi pese. Ma ou faalogo tausaga o manulele. Samoa e, ou te alofa tele ia te oe. E mitamita lou agaga ia te oe. Ia, soifua manuia i lenei vaega o le afiafi i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Ia, mai lava i ona itu tetele, ia po o i latou foi, ia i vaega eseese o le au taualoa, seia oo lava i se aupito itiiti o si o tatou atunuu. Ia po o se tamaitiiti foi faatoa soifua mai ma ona iloa le matagofie o lenei lalolagi. Malo le soifua manuia. Faafeiloai i lenei vaega o le afiafi, ia i le aiga Sa Levi i nai faafeagaiga ma o latou faletua, ia o i latou o aoao, o tiakono, o epikopo, ia o le a le tauga o isi o fesoasoani, ia o patele, ia ma so o se tauga lava o foi nei o taitai o ekalesia po o nai faafeagaiga, ia o so o se ekalesia po o so o se fatafaitaulaga i si o tatou atunuu. Malo le soifua manuia. Faafetai i le tou galuega fita, ia o le faanonomanu, ia aua se manuia o si o tatou atunuu o Samoa, aemaise alo ma fanau o i latou o lo o feagai ma le fatuaiga tausi, ia po o le tulaga foi i le feagai ai ma galuega e le gata i Samoa nei, ia a o i latou o lo o aitau ma lele i atunuu mamao. Ia malo le soifua manuia. Faafeiloai foi i nai o tatou tama ma tina matutua, ia o mafuta mai totonu o maota ma laoa. Faafetai i le tou tapuaia o le alofaiva o si o tatou atunuu, ia mai so o lava se galuega o galulue ai, galuega a le Malo, galuega tumaoti, galuega i atunuu mamao i galuega faavaitaimi, ae le gata i lea o sailiga malo a si o tatou atunuu o lo o aitau ma lele i atunuu mamao, ia o lo o outou tapuaia uma i lea aso ma lea aso. Malo le soifua manuia. Ia faafeiloai foi i tupulaga foi nei si o tatou atunuu i tuafafine ma uso mafuta mai, nai alo ma fanau, ua feagai isi ma suega i lenei vaiaso, ioe, faamaea ai suega i lenei vaiaso. Ia, e i ai le talitonuga, ia, o le a lava lau oe fatu na togi i lenei tausaga, ia, ou te iloa foi o i ina e fua mai ai lau saofai i le suega i le faigofie ma le faigata o lo o i ai. Ioe, tai pei la o le vaega lena, malo ai i si o tatou atunuu, nai alo foi ma fanau o feagai ma suega faaiu o lenei tausaga, malo faafetai. Ioe, faafetai i le tou alolofa i nai matua, faafetai foi i le tou le alolofa i nai matua i le o atu i le tulaga i aoaoga, ia ae o atu soli, soli, soli le taulaga, ia e omai faatasi ma tagata faigaluega. Ia, malo lava faafetai. Ioe. Ia, ua oo i le taimi o le seleselega, ia ua tapena foi ia le tulaga foi nei, ia mo le tulaga i laugatogi a nai alo ma fanau. Ia, e faamalo foi i aiga faiaoga, o pule aoga o so o se aoga lava, aoga mai lava i aoga preschool, aoga tulaga lua, alu ane i aoga kolisi maualuluga, alu ifo Universite, ia ma faasolo atu ai i atunuu mamao. Ia, malo le soifua manuia. Ioe, po o fea lava le faleaoga o lo o e tausigio ai i le sailiga o le mea lava lenei o le poto, ia malo faafetai. Faafetai pe a o faapea o e galue i le tulaga maualuga o le sailiga o se fiafia mo nai ou matua i le faaiuga o lenei tausaga. Ioe, ia faamalo foi i le au nofo fale, malo i le tulaga i le gasesega o taumafataga, tausiaina o nai o tatou matua matutua, ioe, nai fanau i le aoga, i le gasesega o si a latou taumafataga i le taimi e tuua ai le aoga. Ia, ae le gata foi i lea, malo le fuega o le moe. Malo le momoe faaaoga timuga i le matagofie o le malulu ma le malu ma le pao lelei o apa, ia, i le manaia o se faiga malologa, ioe, ae ua misi ai lava ona faainu fualaau a le toeaina ma le loomatua. Misi ai na tape ma le paipa, ae ua alu le po ma le ao, o ola pea le paipa i le tatou pā puaa. Ioe, o le mea lena na tupu. O le, ou te faalogo atu lava nei i le afiafi, ua, sole, faapea po o ai lea e tu puna mai le matou swimming pool la i tua. Sole ma lou alu atu, leai e leai nisi o taele i le matou swimming pool. Sole, a o matou puaa, la e fai mai taelega la lea e ola le paipa ia na ola mai ananafi le paipa, le tapea. A lea e alu atu ai ma lenei aso, ae vaai ua fiafia nai mea ola. E pei lava o la e feausi i lona toa o le loloto o le vai lea na latou taele ai. Ioe, malo le momoe i le au nofo fale. Ioe, malo foi le faalogologo i apa o le fale. Ia, malo, malo le saveu i luga, le saveu i lalo. Ia, o tulaga i upega tafailagi. Ioe, o ata filipino i luga o ala ata. Ioe, ma tulaga faapena, malo lava. Ioe, ia, ua tatou toai taunuu foi i le tatou talanoaga masani. Ia, e pei ona masani ai. Pei ona masani ai. E ua maua mai e Tunumafono. O le pili lea o le a sau nei, ou te iloaga e iuga le 6 fuainumera, a ou te iloaga e iuga 12 fuainumera. E iuga uma fuainumera o le mita e le i uma mai le pili. Ioe, faafetai si o tatou atunuu le faatasi mai i lenei vaega o le afiafi. O outou o lo o i luga o tatou le ala ata lea po o le tulaga i luga o le api o foliga, le Facebook, ia, ma luga o le YouTube, ia, po o le YouTube, ia, malo faafetai i lo outou sao taua. Ia, aua e, a leai outou, ia, e fai fua, e fai fua nei polokalame, e leai nisi e makamaka mai i oka tautaliga na oka, vai le faatoa taunuu mai la oka. Lea faatoa taunuu mai la oka. Ia, o tama ia, na ou tago lava e oka mea ou te iloa. A fai ai se tala a se isi, e mautinoa lava, la foi ua manao i ni ana tautaliga faapea. Ae a faapea foi la e manao mai le tagata ou te okaina ni ona tautaliga faapea, ia, e totogi muamua mai ia te au lau tupe, faatoa ou tago lea e oka au tautaliga. Ioe. So o se ituaiga lanu, sau lava i lanu faaneionapo e alu atu lava e tau i lanu e te le fiafia i ai. A o le tulaga lena, vaai, ua ou le maua le tautai ae nei, ua ou le maua Savea, ua ou le maua foi polokalame a Tuilaepa, oka soka pisi, oka soka pisi i lenei aso. Ia, ae i ai le talitonuga, sa maua e si o tatou atunuu, ioe, nai polokalame amata, e pei ona i ai ia le tulaga foi i e tatou aso masani. Faafeiloai foi ia Amerika Samoa, ua lamalama faaiu le latou Sapati, le susuga i le alii aoao ia Timo Lalolagi ma le fanau, ia, le susuga i le faafeagaiga Iakopo Seumalo o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa i Laulii, American Samoa. Ioe, ia, ma i latou uma o mafuta mai Amerika Samoa, Hawaii, Filipo Toese lea e mafuta mai i Hawaii, o luga i Alaska, Amerikana, USA, aua e ese ia Amerika, ese USA, ese foi Amerikana. Ka fio la e sole, o lo ka vaivaiga le iloa e nisi aua aki le ka vaivai ai o ka kaualinga. Ioe, tulaga lena le faafogafoga a si o tatou atunuu. Fai ni au mea teuteu ua oo mai le Kerisimasi, ma o le taimi nei o le happy, o le happy happy a tatou. Le o toe manaomia mo le faauu. Ioe, le o toe manaomia seiloga e fai mai e le isi le mea e toso ai i luga lata smile, vaai. Taimi uma pe i ai se tupe pe leai, smile. Ioe, pe money pe no money, smile. Ae a fiafia le aiga, smile. Ioe, pei la o le tulaga lena. Ae tatou te le i o atu i le tatou talatalanoaga i lenei afiafi, tatou o atu i le, tatou o atu i le motoga. Auoi, mea tonu lava la lea na ota fai atu ai i le faafofoga a si o tatou atunuu, lele laia ua oso mai mea a tama, a ia wanti laia, wanti laia. Lea ua sau le faapitoa a le tatou kamupani o le motoga, ia mo le faaiuga o lenei tausaga. Ua vaai la i ai le sau o mea tama sao, tama sao e oti ai tama sese. Lea la ua aumai le faapitoa a le tatou kamupani o le motoga, le gale ua i luga o le tatou itulau o le Facebook a le motoga. Ioe, gale ua share atu ai i luga. Ia, si o taumafai lava foi lele i si o tatou atunuu e ese le faamaliega ta. Ua vaai ai. Le tatou seki lea o le full fabric, lea e tolu ona piece. Lele sa 3,000 lona tau. La lele ua alu le faapitoa a le motoga i le faaiuga o lenei tausaga, $1,850. $1,850. So o se ituaiga ie lava. Ioe, so o se ituaiga ie i lanu eseese. Manatua lea e fai ma pue atu le tatou live i o i le tatou motoga. Ia, o le tatou seki la lena, sa 3,000, ia, lena ua 1,850, la e mafai ona fai mai, la e vaivai i lalo ifo. Online order available. Lona uiga, ia, oe lea e te nofo i atunuu mamao, ia po o lea foi e te nofo i Samoa nei, a na e te omiomi i le online, shh, na e mafai ona, na e mafai ona oso atu le mea i ina. Totogi online, pe oka mai online, fai se seki mo le tapenaga o le asiasiga a le tina. Ia, le isi tatou seki lea o le Okatie, full fabric, fa nofoa. Lua nofoa umi, ia ma nofoa la e laiti e lua foi. O le tau lea sa i ai, 4,500, a o lea ua $2,850. $2,850 le tulaga i le tatou oka. Ia, po o le tatou nofoa lea o le Okatie Full Fabric. O le isi a tatou seki lea ua faagasolo ai le tatou faapitoa, o le Ashland Full Fabric, fa nofoa, tolu nofoa na e laiti po o nofoa na e taitoatasi, ia ma le tasi le nofoa umi. I lona tau lea sa i ai e $4,000, ia o lea ua alu le faapitoa, 2,450. Ioe, $2,450. Ia, o le a tatou talatalanoa lava i lenei afiafi, ia ma faasolosolo atu i luga ia le tulaga ia tatou faapitoa e pei ona i ai. La e alu le faapitoa i tatou laulau piliati. Vaai ne i te i ua e tuai. Tatou laulau piliati, laulau fou lava. Ioe, laulau fou lava. Mafai ona totogi mai online. Ia, e mafai foi ona oka mai online. A faapea o oe o se tagata foi lele e te fefe ma e le talitonuina luga o mea nei online, ia, ua sala ina tupu na tulaga ona o le tulaga oka foi le au, e tatou te mili faatasi ma le au taufaavalea, ioe, i luga o le online. Tusa o lenei lava e fai atu tatou galuega e totogi oka ma mea faapena, a o la e milo ifo ai lava i totonu ma le au taufaavalea, e, na o le mageso ai se o ulu se. A faapea la o se tulaga faapena, vaai, na o lou fesootai mai ai ia Kota, ia ona faailoa atu lea o le auala e totogi mai ai lau seki nofoa, ia po o le tulaga foi lea i le oka, ia mo le asiasiga a si ou tuaa tinā, o se meaafale matagofie i le Maota ma lou laoa i Samoa nei, le Maota o le Toeaina ma le Loomatua, ia ua e vaai ai, aulelei. La foi e i ai tatou moega laupapa i le single, double, o le king ma le queen. La foi e i ai ma tatou faamalu sipuligi i ona tau eseese. Ioe, a o le tulaga i le tatou base, o moega, ia, e leai lava sau tala e fai atua. Lea e molimauina e si o tatou atunuu, ia, o le tulaga matautia i le lelei atoatoa tapena e pei ona i ai le tatou tapenaga, ia, i tapenaga matagofie. La i ai a tatou sefe ipu, la i ai a tatou pusa lavalava, o pusa ku, ia, ma tatou seki nofoa laupapa. ia o le a fai lava ma tuuina atu i luga ia tatou faapitoa nei, la foi e maua tatou PVC boards, aua se suiga o lou maota ma lou laoa i sikaili faa-nei ona po. Ioe, la foi e maua tatou panels, e fai ai se suiga e le gata o maota o faafeagaiga, a o totonu foi o le malumalu tapuai, se i fai se suiga i tua atu o le o le pulelaa o lo o laugaina ai le Afioga Paia a le Atua. Ia, lena la, se i fai sina suiga i le maimoa atu, ma e le tigaina e toe vali. Ioe, e le tigaina e toe alu ai se ie e teu ai. Na o le pipii lava o tama ia, na o le solo lava. Na o le solo lava le tapenaga e fai. Ia, o nai vaega na faapitoa a le tatou kamupani o le Motoga, o lo o faagasolo foi a tatou faapitoa, ia, i tulaga i tatou masini, i galuega tau faatoaina o fanua, galuega i faavae o maota ma laoa fou o tapena mo le faaiuga o lenei tausaga. Ia, mo fanua e fia faalauleleia lumafale o aiga, ia fesootai mai le Motoga. 2464, 2464, po o le 3188, po o le 3188. Ioe, pei la o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Ia, ae o le a tatou talatalanoa foi i lenei afiafi, ia ma faailoa atu ai nisi o tatou tautua. Mo le faletalimalo, mo sau booking pe a faapea o e fuafua e te malaga mai mo le Kerisimasi, ia, fesootai mai le 2701, 2701 le numera o le telefoni, ia, pe e te valaau mai faaaoga ai le tatou Facebook o le Moatoga Hotel i le Messenger. Ioe, tusi mai ai i ina, aso o lau booking, le aso e te taunuu ai, le aso e te toe foi ai, ia, ma le tulaga i le tatou bond. E 150, ia, mo potu laiti, ia, ae 250 tālā Samoa, ia, mo potu lapopoa po o potu foi ia pei o family room. Pei la o le tulaga lena. Faafesootai le Moatoga i ana auaunaga eseese i numera na o telefoni ua faailoa atu, ia pe fesootai mai luga o le tatou Facebook Messenger ina ia faigofie ona manino ia le tapenaga o le a se mea o e finagalo i ai. Tatou taavale totogi po o tatou car rentals, ia fesootai mai, fesootai mai. Ia ona matou ona tapena atu laia e kota le vaega lena, ia po o le a lava, o le a le umi e te malaga mai ai, ia po o le a foi le ituaiga atu, oi nei Samoa, ua i ai le tamai taavale, ua i ai le taavale i luga atu, ua i ai le taavale lapoa, ua i ai le taavale e tele atu, ua i ai le loli, ua i ai le pasi ua rent, ua mafai foi ona rent mea ia o vaa fagota, o pasika, o sikuta, ia o sikoti, o a uma, e le rent ina la ni sioki i nei faamolemole. Faafesootai mai, vave na faafesootai mai, ia, ina ia tapena i ai. Ae o le ki o nei mea uma lea ou te faailoa atu, deposit. Deposit something. E mautinoa e te susu mai i le malae vaalele o lo o taofi atu lau taavale ma faatali atu oe e le tatou company i le malae vaalele. E faapena foi la tulaga i a tatou potu, e ao ona e fesootai mai, ia ma totogi mai le deposit ona e malaga mai lea, e leai lava se mea o faaletonu, la e lelei mea uma. Lea ua mafuta mai i se tasi o itulau tatou te tulituli apu i nisi o tala matagofie i mea o lo o tutupu, i mea o le a tutupu, ma mea e fou i le tatou faalogo, ia o lo o tele na salu i lalo o le kapeta. Ia, lea la ua mafuta mai Toa ma Samoa. Ia, faafeiloai atu i ai i lenei vaega o le afiafi, ae le gata i lea o le faafofoga tapuai o si o tatou atunuu. Malo lava le soifua manuia. Faafetai foi i le Precise Samoa, susuga ia Mase Josh Mase. Ioe, ia mo le tuufaatasiga o nei polokalame ia i luga o tatou upega tafailagi, ia aemaise luga o le YouTube, e tio lava i latou ma luga o le YouTube. Ia, pei la o le tulaga lena, o outou o lo o i ai le taleni o le musika, fai sau channel, ia ma ia ausia ma ia uia uma tulaga uma e pei ona i ai, ia ona maua laia o sau seleni i luga o le tatou YouTube. Se i uma ou tago sootai atu le alii lea o le susuga ia Manatulelei, po o le a se tala mai i luga o le auala i Niu Sila, ia, pe a faaauau foi le tatou talanoaga i lenei vaega o le afiafi. Ae o le a tatou talatalanoa, o a foi ni mataupu sa faapea ona i nai polokalame foi ua mavae atu, ia, e i ai le talitonuga, ia, na ona toe fono faapipii lava i ai o se lagona, o se faatauvaa foi o lenei foi faasoa, ia, i lenei afiafi. O le mataupu muamua, pei na avatu ai sa'u talanoaga i le auli analeila, i le taeao analeila. O le tulaga foi lea, aua o lele foi ua pisa mai ai le polokalame a si ou uo, talofa e si au uo. Ua ou te ia, ua vaai atu, oi, ua tears lau tama ia Niu Sila. Lau friend, ua faapea, oi, ia, ua fetaui ia. Ua fetaui ia, aua o le taimi lava e le tears ai ia Niu Sila, o le taimi foi lena e le toe maua ai se penefiti e ola ai. Ioe, ia, o ni tausuega o le maka o si au uo, sole. Ia, ae pei la o le tulaga lena. Fai e i se tatou tala i le tatou taaloga, pe a uma le mea lea o le a tatou amata atu ai. O lau talanoaga lenei la, ua ou te vaai atu, oka oka le tagata la e tusi mai luga i le tulaga foi lea, i le upu lava lea o le maea o le faiga palota, o fea la i ai le majority a le atunuu. Ioe, o fea la i ai le majority a le atunuu. Ia, e toatele i latou fetusitusiai solo i o latou finagalo ma o latou foi manatu faaalia. Ia, e le taotaomia ai foi le tatou aiatatau tatou te talatalanoa ai foi i le mea lea tatou te talitonu i ai. Pei foi la o au, ou te talanoa au ia i le mea lea ou te talitonu i ai. I le tulaga ia i lea mea o le faapea mai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e le o i ai se lagolago a se po faapea o atoa se 50% o le atunuu o lo o lagolago i ai, ou te le taliaina e au ia, ou te le taliaina e au mama. Ou te le fai atu le uiga o lau tala. A tatou o loa ina faaali o tatou manatu, e leai. Tatou te sui tonu le mata o le niu. Aua ne i faagegefua tupulaga o le atunuu. Ioe. Tagata nei e fiafia e tusi le mea ia tusitusiga faavalevalea nei, aua le faagegefua. Ioe, a ua ia, fai mai le tala a le isi loomatua na, hei! A ua ia maua sau pau falaoa na fai faiga falolo malie laia. Ioe, o le upu la e aumai, falolo. Aua e te soona falo, falolo, e te tago lava, aki koso, aki koso. Pei foi na le pei o la e falolo malie. Ae le faapea na ona maua o lole, lamu loa, ae la na avatu e mikimiki. So, mikimiki lau lole, ae aua e te lamua. Leaga e te toe fia ai lole ai. E a e toe uiga mai la le lole, o le a le lole avatu? A o lea na fai atu, mikimiki lau lole. Ioe, mikimiki lau lole. E leai se agaga a mea ua matou aiuu i lole. O lea na avatu, mikimiki. Ia uma faatasi tatou lole. Aua e te naunau. Aua o lou naunau, e vave ai ona uma lau lole ua e tago lamu. A i ai la le isi ituaiga lamu na, e lamu atu na, a la e te galo ia te oe, o la e lamu atu ai, o la e lamu atu ai ma mea ia o autafa o ou alafa. Ioe, pei la o le tulaga lena. O le tulaga faapea mai i le majority o le faiga palota, e alofa, e fai lava ma le alofa ia te i latou e ana ia tusitusiga. Aua ne i, o le uiga sao lava o lau faamatalaga, aua tou te faaseseina le atunuu. E le o toe valea Samoa. Tuu ia lou oe faavalevalea na o oe e te valea ai. Tuu lau oe faavalevalea, ua lava oe e te faavalevalea ai. Ae aua e te taumafai foi gale e aumai se tulaga foi lea, ina ia e manao e faamulimuli uma atu. Ia o ai tagata, e togi mai lau pea agai i luga, ae fai mai tagata, hei, toe faafoi atu lau pea ia oe. Toe faafoi atu lau pea ia oe. Nofo oe ma lau pea. O le tulaga i le majority o Samoa, o le tatou faiga palota ia, 21 tausaga tagata sitiseni o Samoa, ua maea ona resitala. O lea la e matau atu i mea e fulisia i ai, ua tagofi nisi, tuufaatasi numera o tagata palota i Vaega Faaupufai na faiaina. Aua e tasi lava le Vaega Faaupufai e form up ai le Malo, na o le vaega ua filifilia e le atunuu ma ua maualuga le aofai o latou faipule ua manumalo mai le faiga palota. Ioe. A o le mea lea o le lou tagofua faaopoopo le aofai o tagata na palota i, lau, i, i, i le a le Vaega Faaupufai, faaopoopo atu i le isi Vaega Faaupufai, faaopoopo atu i le isi Vaega Faaupufai, ona aumai ai lea o le result e taumafai loa e faavalea ai le atunuu. E le valea Samoa. E oo lava ia matou fanau e, e le valea. Ioe, e le valea. Aua la le omai outou faavalea tupulaga o le atunuu. Aua le omai ma le tulaga foi lele, faavalea alo ma fanau. Ioe, ma e le, ou te le taitai ou tuumamaina. Leaga foi o lea foi e ola lau fanau lea e tuputupu ae. Ou te le taitai ou manao e alu alu faapea mai lau fanau, Daddy, e sao le mea la e fai mai le vaega le la. E toatele lava tagata na palota e le o lagolagoa le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. No! A foi pei ona ou fai atu. A faapea o le aofai o itumalo lea ua malo mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a ua na o itumalo e maualalo lola palota, a tuufaatasi sui e 30 ia po o itumalo e 30 ia a Vifoga, e le ausia se 50% o le tuufaatasiga o le lola palota a Samoa, a po o itumalo e 51, e le filifilia maia la i ina le mea. Ioe, e fili mai le faigamalo, e fili mai i le aofai o sui na manumalo mai i le faiga palota. Ioe, e fili mai i sui na manumalo mai i le faiga palota. Ioe, mea lea e fautua atu ai ia te outou lea tusitusi i mea nei, aua, vaai, taofi ifo e toe tuu i lalo e mataga. E mataga ia, o le mea e mataga ai, o le iloa e tamaiti laiti faauiga le mea, ma tupulaga ia e talavou lea e aooga, ae tuu atu ia te oe lele e te matua, oka, ka fio la e alii a momoe mai nei, ioe, a totolo mai nei lau fili i tua, a momoe mai nei lou lauao, a e laei mai nei, a o lea matua e faavalevalea. Ioe, le uiga o le faamatalaga, e le fa, e le o le mea lena lea e agai i ai. A, taatia au oe, afai o au assignment na, faatoa e iloa na o lena mea. A, faatoa e iloa lena o lena mea. A, ae a e tago la e tuu mai i totonu o Vaega Faaupufai, pe e te faaopoopoa sui, tulou lava Vaega Faaupufai, pe e te faaopoopoa sui o le HRPP, sui ma sui o le foi nei o le Samoa ua potopoto, ma nisi sui po o sui tutoatasi, e le mafai ona ausia ai le tulaga maualuga o lo o i ai le numera o le faigamalo e pei ona i ai nei. Le mafai. A, pe faaopoopo uma sui o vaega, o isi Vaega Faaupufai e ese mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le mafai ona suia ai se mea. E tumau pea, a, e tumau pea le Tulafono le faapea mai, ia, o sui ua manumalo mai i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e 30, a, ma o le faigamalo foi lena. So e le popole la, pe tuufaatasi tagata na palota i sui i itumalo, a, o Vaega Faaupufai ia ua faiaina, e le popole i ai. E leai ma se mea e popole i ai le Tulafono. A, ma faapea mai, sole, o lele e manumalo alii, o lea e toatele atu sui na palota i Vaega Faaupufai uma la e, e le o agai i tagata palota le filifiliga o se faigamalo. Ioe, e le o agai i ni tagata palota, o lea e agai i sui e manumalo mai. Ioe, i sui e manumalo mai. Ia, o le mea lea e vela tala, na tou taumafai laia e femilosai ai finagalo o le atunuu. A, ia, ou te fai atu, vaai e, a ua maua loa se pau falaoa, a, ua lele foi loa ke vaai atu lea foi ua fesiligia, a, ua fesiligia ai e lau uo. Ia, le isi itu, a, ou te ofo la au i le tagata e atamai, a, ae taumafai e fai lana tali e faavalevalea, a o lea e silasila le atunuu. Ioe, a o lea e silasila atu fofoga o le atunuu. Le uiga lena o le faamatalaga. E le o le aofai o tagata na palota, ae o le aofai o faipule na saofaga mai i le faiga palota. Ioe, la e silafia ae taumafai lava a, ia, e fai se mea ina ia foi lea faavevesi ai mafaufau o le atunuu faapea, sole sao alii, e toatele atu tatou ia e le i palota i le FAST. ia, malolo. A, pōpō ifo le magoo i gale. A, pōpō magoo, pōpō magoo, toso le taliga ua mufalo. Ioe, o lena. Pe fai ake le kulikuli ma faatali pe ke sogi se miliona pe a. Ioe, pei la o le tulaga lena. O le lagona lena o lo o taumafai e faamalamalama atu i si o tatou. Ia, ou te le faapea ua ou fai atu a mea e faapea ua ka fai atu na o au ou te leai. Lea e silafia uma e si o tatou atunuu ma ioe i ai si o tatou atunuu lea e faafogafoga mai. Ioe, lona uiga, e le na o Kota o malamalama i le mea lea, a o outou le au, ia, ta te musu lava ne i fesiligia pe faamasinoina ai ia se lafoga. Ae lauia, ou te ofo i nei tagata. Taumafai lava e fai se mea e aveeseina ai le tamaliiaga o le faaiuga o le faiga palota. Ioe, o lea e taumafai e fai se mea ina ia aveese ai le tamaliiaga o le faiga palota. Ia, ae ou te faafetai i le atunuu e le o taitai seseina i le tulaga e pei ona i ai mau vaivai, ioe, ia po o tulaga i tusitusiga vaivai tele a nisi. Ioe. Ia, pei la o le tulaga lena. A alu alu foi la, tulou lava le faamasinoga ona o lea e le i aumaia lava se faaiuga e tusa ai ma tatou faamasinoga o faiga faatosina ma soligatulafono o le faiga palota. A alu alu ae toe faapea mai e toe foi e fai ia by-elections, ia, lea ua tatou iloa uma. E leai lava se by-election e le atili ai ona faaopoopo sui o se vaega o lo o tulai mai le Malo. Ka alu lava na fai nei mea o palota laiti, e tele lava na toe faaopoopo ai i luga sui a se vaega faaupufai o manumalo, po o lo o tumau mai, po o lo o tulai mai e taitaia le faigamalo. Pei la o le tulaga lena. Ioe, pei la o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu, faafetai o lea tatou te lalago faatasi i le moni o mea e pei ona o tatou manatu tatou o mea moni nei ma le mea tonu. Ae tuu ai pea la i latou, pau le mea ia aua ne i faaseseina ai finagalo o le atunuu, aemaise i latou o le 21 tausaga, i latou faatoa agavaa i nei mea o faiga palota. Faatoa agavaa i nei mea o faiga palota. Ia, o le tulaga lena. O le isi a tatou faasoa i lenei afiafi, mai totonu o le Matagaluega o Leoleo, sole, ua le iloa po o le a le isi faamalamalamaga e faamalamalama ai i le tulaga lea ua matuai manino lea foi, aua o mea nei, sa tatau ona fesili ai i le Komesina talu ai, tulou lava ia le tamalii foi sa avea ma Komesina i le Matagaluega o Leoleo talu ai, po o le Susuga ia Auapaau Logoitino. Ae o le a lava le mea ua ala ai ona outou laga, aemaise le au security, le a lava le mea ua ala ai ona outou lagalaga mataupu, ua toe oo i ai sau tala i le mataupu lea. Le mataupu lea o lo o molia ai, o le a lava le mea o le a faauiga ese ai le tatou tilotilo i le moliaga o se tasi o ulugalii o lo o fai mai le la polokalame, sa fai mai le la polokalame i totonu o Ausetalia. O le a le mea na le fesiligia ai i le taimi o le Komesina talu ai? A le a le mea ua ala ai ona fesili i le taimi lenei? Ioe, ua ala ona lagalaga fesili i le taimi lenei ona ua tupu. Ona ua mafai ona tupu. Ona ua mafai ona exercise lea vaega lea o le Tulafono. Ioe, ona ua mafai ona exercise nisi ia o vaega o le Tulafono. Lea la ua toe faamanino mai e le o lo o avea ma Komesina le tumau mo le Matagaluega o Leoleo, Leiataua Samuelu Afamasaga. E mafai ona fai mai le tagi a le tagata Samoa a o lo o aumau i atunuu mamao e faasaga ia te oe lea e te nofo atu i Samoa nei. A, aemaise o lea ua i ai nei i Samoa. La e mafai. E le o i ai ma se mea Ae pei lava o le uiga o nei mea, o lo o taumafai lava ina ia tulituli apu, pe le o lape le faatinoga. Ioe. Pe le o lape le faatinoga ua mafua ai ona molia le ulugalii lea na malaga mai i atunuu mamao. Na malaga mai foi ia Laau mai le mataupu lata mai ia le susuga ia Fiu Lomutusi. Na malaga mai foi, fai tagi ma taofia mai ai e le Matagaluega o Leoleo faatino ai le tulaga o le faatinoga. Ioe. Ae pei la o le tulaga lea e avatu ai se lagona, o le a lava le mea ua tulituli apu ai? E taumafai lava i lau matau ina ia i ai se lagona foi lea e le mafai ona faaulu mai se tagi la avatu pea, aua o lea ua silafia e le atunuu, e le mafai ona tagi mai, pei lava e le mafai ona tagi mai Asiata, ioe, mai Niu Sila i Samoa nei. Ioe. Ae o le uiga o le faamatalaga, o lea i lou talitonuga, ua leva ona i ai le Tulafono. E le o se mea fou. E le o se mea fou. Ua leva ona i ai le Tulafono, ma e limataitaiina galuega a le Matagaluega o Leoleo i Tulafono. Ma e na i ai ni vaega e le i mafai ona gaioi ai le Tulafono, lea faatoa gaioi. Ia, e le faapea la ua fai atu, a mea ua a ma a ma a o eseese ia le pulega. Faafetai lea ua minoi lea vaega o le Tulafono. Aua e pei ona ou fai atu, o lea na fai mai le au tusitala, o le polokalame a le ulugalii na fai mai Ausetalia. E fai mai lava i Ausetalia. Sao outou. Ae o lau fesili la, o le a le gagana sa faaaoga mai Ausetalia? O le a le gagana na faaaoga mai Ausetalia? E moi lea ua aumai Ausetalia o le atunuu o palalagi, o le atunuu e fegagui tagata. Ioe, o le latou lea gagana, o le Igilisi. Ae le i Igilisi le polokalame lea na fai mai. Ioe, e le i, e le i, e le i faaaoga maia le Igilisi i ni polokalame ia na fai mai. Na fai ma le mautinoa, na fai ma le mautinoa lelei e le ulugalii ua molia nei, o le la polokalame mo tagata Samoa. E le i faaaogaā maia se isi gagana, pe sa fegagui mai. O le gagana Samoa sa faaaoga mai. Ioe. E oo foi la le faaleagaina o tamaliiaga. Oka! Ioe. Le a le mea o le a kulioso ai a vage mai na o le mataupu lea ua faaulu ai le tagi a Asiata. Ae se i o tatou mafaufau. O ai nisi o agavaa e faaulu a latou tagi? Fiame Naomi Mataafa, Tuala Iosefo Ponifasio. Ioe, o Minisita uma o le Kapeneta i le Paeaiga talu ai. Ioe, o le Laauli e le Malietoa. Na oo foi lava ia te au sia lalau moli. Na oo foi lava ia te au. Ah, na lalalau mai foi, ah, o ai, o ai au lou puaa. Ioe, na oo mai foi ia te au le laua foi maemae. Ioe, a o le uiga o le faamatalaga, e pei foi lele na fai se mea foi lele malaga mai, o aku, malaga mai, o aku. Pei e omai mea i lau vaai ma lau tilotilo i le mea lea, mea lea e tau o le omai e fikifiki le puke o le Matagaluega o Leoleo. Ioe, mea lea e tau o le omai pei e fikifiki puke i le faatinoga o galuega a le Tulafono a Samoa. Ioe, o i la lea a tatou te tilotilo i ai, o mataupu nei, lea ua tali manino le Matagaluega, e mafai lava ona tagi mai oe i fafo. Ioe, na, io, tatou ua le iloga se isi e tuuai mai e le ulugalii lea, o lo o i tua o le itulau a Toa ma Samoa. Ia, o le a le mea lea e i ai nei? O le a le mea lea e i ai nei? Lele lava ua omai maua. A o lele lava e happy lava Toa ma Samoa latou Lea la e update mai lava tatou every minute. Ioe. E le faapea o misi se aso. Ioe. A o le uiga o le faamatalaga, leaga ua le mafaufau. Ova. Ua ova o oo i nai faafeagaiga, o nai faletua. Ioe. O tamaliiaga o nai tagata. Ia, ma le upu lava lea na fai i taifau. Oka, a, oka, oka e se ngā upu. Oka se ngā upu i ngā matuia. A, le lalafo faafogafoga Samoa. Faafofoga faafeagaiga o aiga, o matua, alo ma fanau. Ae faalogologo i lafoga ia. Ioe. Mai aua. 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 Ia lea la ua fai atu kota. Aua. Aua la le fia fikifiki puke i le Tulafono a Samoa. Ioe, aua o lea la ua fai atu, o lea ua minoi le Tulafono. O le fesiligia foi la o vaega ia, lea ua uma ona tali mai le Matagaluega. E mafai, e mafai. Lea foi la ou te fai atu a, ia te outou ia e alaala i atunuu mamao, lea, lea avatu se ata faataitai. Lea na talafo mai tou tupe i i le i tagata ia i nei mo tou taavale ma mea faapena. Lea la ua agavaa le mea na. Manino, e leai la se mea puipuia ai fua le tusi mai o tou tagi faasaga i tagata tau faavalea ia i nei. Ioe, tau faavalea ia i nei. Lea ua gau mai ai outou seleni, gau mai ai lo outou malosi, ae le o mafai ona tino atu se faamoemoe pei ona i ai. Ioe, tai faapena la se lagona. Lea ua aumai le tulaga manino e mafai ona fai mai lau tagi i atunuu mamao, po o fea lava lea e te alaala ai. Ioe, o lea foi a na sau loa i nei ia ia Fiu, fai loa i ai moliaga a leoleo. Ioe, sau foi i nei a ia, o ai foi le igoa o le toeaina, ia Maifea, fai foi i ai moliaga i lena taimi. Sau foi Pekiga i nei, fai foi moliaga i lena taimi. Ioe, fai foi i ai moliaga i lena taimi. Ia, ae faafetai, aua e pei o le fesili lea e fesili ai nisi o tusitala ma fesiligia ai le Matagaluega o Leoleo, aisea ua fai mai ai le tagi a a le a le isi faasalalau la i Niu Sila, Asiata, e faasaga i le ulugalii lea, a ma gaioi ai leoleo. Ioe. Ae o lea e i ai foi tagi e faasaga iā Asiata o lo o i Samoa nei. Lea la o le a tatou tali atu i le mea lea. Ioe. Afai o i ai ni tagi e faasaga iā Asiata i Samoa nei, o le tala sao lava lea ou te fai atu ai. O le a lava le taimi e malaga mai ai foi Asiata i Samoa nei, na ona malaga mai lava i Samoa nei, gaioi loa ma le Tulafono, fai foi moliaga e pei o aga masani. Ioe, e pei o aga masani. Ia, o isi ia, lea ua te i lava ua nonofo fua ma fai le lui. Sau i Samoa, sau i Samoa, sau i Samoa. O le fesili, e sau i Samoa o le a lana, o i ai se mea taua a, o lana galuega e ono fai atu i Samoa? A, e sau i Samoa o le a lana mea e sau e fai atu i Samoa? Ioe. Ana le omai foi lava le polokalame lea i Sini i Samoa nei i le Maota o Samoa Viiga o le Atua PID, a, ana le oo mai foi lava i Samoa nei, fetaui ma le tagi na fai mai atu faaaoga mai ai ia fesootaiga faaneionapo, e leai se moliaga. Ioe, e leai lava se moliaga. Ioe. Pei o le tulaga lena. A o lea ua faailoa mai, e mafai. Tolu auala lea ua faailoa mai e le Matagaluega, ia o auala masani lava. O lou susu atu i le ofisa, faaulu lau tagi, faafeagai ma le ofisa, faaulu lau tagi. Tusi atu i se tusi aloaia le faauluga o lau tagi, po o le valaau foi i le telefoni. O le auala la lea na faaaoga mai e Asiata e faaulu mai ai lana tagi, lea sa faaaoga mai ai le tusi mai i le Matagaluega e faaaoga ai luga o upega tafailagi. Sa lafo mai lana tusi, a o lana tagi e faasaga i le ulugalii lea ua i Samoa nei, ma faapena loa ona tagai i ai le Matagaluega. Ioe, pe ua ausia le maualuga faatapulaa e faaonofaia ai moliaga ia i laua nei. Ioe. Ia, lea la ua i ai moliaga a le Matagaluega o Leoleo. O le aso a taeao, lea o le a valaau ai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo ia le mataupu i le taimi muamua. Aso a taeao, lea o le a valaau ai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo, Faaitumalo i Mulinuu mo le taimi muamua. Ia le ia le tulaga i le mataupu lea, ia, ma o le a maua ai foi, aua e talitonu mai, ua ta masani foi i mataupu faapenei i luma o le Faamasinoga. Na ona valaau lava, toe tolo loa. Ioe, lea la o le a valaau ai le mataupu, ia, a le Grand Chief PID, ia po o le siulugalii, oi, ua sese se lau, lea le siulugalii lea po o i laua lea le polokalame lea a le Maota o Samoa, Viiga o le Atua. A o lea ou te ua ou sese au ia i le Grand Chief PID. E leai, e le o le igoa lena o le polokalame. Ioe, e le o le igoa lena o le polokalame. Ia, a o le tulaga lena, a maua foi se avanoa taeao, ia, tatou te o foi lava i ai e tilotilo. Ia, aua e le o faasa mai lava tatou e leoleo. E le o faasa mai lava e le Matagaluega o Leoleo po o le Faamasinoga e sa ona o atu nisi. Ia, ae tatou te le o i se agaga foi lele tatou te o atu e fai se misa. Leai. Tatou o se i, o au ia, e ala ona ou fia oo i ai pe a vave lau au polokalame taeao i lau fanau aoga. O le tulaga foi lele, se i o ta vaai tino lava. Aua e moni lava, na o lota vaai atu lava i luga i i i le polokalame, na o lota tilotilo atu lava i luga o le YouTube. Ae lelei lota vaai tino lava i ai foi lele, ta vaai atu i ai po o le a se appearance, ia ma ta faamalo i ai. Aua e tatau foi ona faamalo, e tatau ona faamalo ma say hi le isi fai polokalame ia laua foi ma le la polokalame. Aua o mea uma lava faapenei, ia, e tatou te tilotilo, ae le faapea o se agaga foi lea tatou te o e fai se vevesi, tatou te o atu e faatupu ni maseiga. Leai, o le agaga lava ia e o atu, se ou te fia vaai tino. Aua e i ai tagata o lo o fia vaai tino lava i lea foi vaega fai polokalame. Toatele foi latou na o e fia vaai tino ia Fiu, ia lea na vaai ai ia Fiu i tai, ia, i le tulaga e pei ona i ai ia taualumaga foi o lana mataupu. Ia ma se i aumai ia le tulaga aua e toe tolo nei, ia ou te masalo pe po o a ni aiaiga, aua e fai foi finauga a itu a loia, ia, i ne i te i ua avatu se finauga faaletulafono a loia a i laua nei, lea e totogi mai le PID, ia, e avatu foi lele i le tulaga e a foi nei tatou te tilotilo i ai pe toe talosaga loia se avanoa e tuua ai Samoa. Tuua ai Samoa. Ae i lou talitonuga, e tatau ona aumai e loia leoleo, tulou lava le Matagaluega, e tatau ona aumai e loia a le itu a leoleo ia taualumaga o le mataupu lea ia Fiu. E tatau ona aumai taualumaga o le mataupu lea ia Pekiga, tulou ia i latou nei. E tatau foi ona aumai taualumaga o le mataupu lea ia Maifea. O i latou nei e nonofo i atunuu mamao, ia o King Faipopo. Ae e le i mafai ona o latou tuua Samoa i le taimi o taualumaga o mataupu nei. Lona uiga, e tatau ona tatou tilotilo lelei i ai ma le totoa, ia, po o a ni taualumaga foi, ia, a o le a foi se faaiuga mai i le Faamasinoga, ia, Aua e toe tolo nei mataupu mautinoa lava le kalena a le Faamasinoga ua oo i le tausaga fou ia Iuni po o Iulai, a po o Aukuso. Ou te talitonu ua oo i ina le kalena a le Faamasinoga. Ia, ma ni aiaiga e toe fofola mai e le Faamasinoga i le tulaga e pei ona i ai. Ia, ae si o tatou talia le aso a taeao, aua o le aso a taeao lea e valaau ai loa le mataupu lea, ia, i luma o le Faamasinoga Faaitumalo. Ia, o le tulaga lena i le mataupu e pei ona fesiligia ai pea ma faakīga ai fua kaliga o leoleo i le tulaga o le fesili soo. Ua o le a e o e kulikuli apu pe po o talafeagai le tagi a Asiata e faasaga i le ulugalii lea. O le mea moni lava lena. Ioe, pe o talafeagai. A, tusa o la e taumafai, ua le o e fesilisili o a nisi mea ese mai i totonu o le Matagaluega. Ia, a o le lea la a o lava e kulikuli apu ma o e, a, po o le a, po o faataga ona fai lea ituaiga tagi, ia na ua tali mai le Tulafono. Ioe, na ua tali mai le Tulafono. E leai la se mea e i luga atu o le tali mai a le Matagaluega o Leoleo i le vaega lea. Ia, pei la o le tulaga lena. O le isi tatou mataupu tatou te talanoa ai i lenei afiafi, o lea ua faailoa mai e le Talamua, i se feiloaiga foi ma le Minisita o Tupe, ia po o le Tamaitai Sui Palemia foi, Mulipola Anarosa Ale Molioo, e o lea ua faasee atu le tulaga i le manatua foi le budget lea na faaaoga mai e le faigamalo tausi i le faaiuga lea na faaaoga ai ina ia faaauau ai le tulaga o le faigamalo tausi mea, le $250 miliona. E le o se tupe laitiiti. Ioe, e le o se tupe laitiiti. Ioe, $250 miliona lea sa faaaoga mai e le faigamalo tausi mea. Ae e agai atu le faigamalo fou i totonu le aso 16 o Setema. Lea na o atu loa toe talosaga le a foi le igoa o le mea, le emergency budget. O lea la na fesili le tamaitai Minisita i lana Matagaluega, o le a se faamatalaga o le faaaogaina e le faigamalo tausi mea o le vaega tupe lenei, o le paketi, le $250 miliona lea. O le a se faaaogaga, o a ni expenses report o lenei ituaiga tupe, po o fea na faaalu i ai le $250 miliona. Lea la ua faapea mai le Minisita, o lea ua faasee atu i le vaega le suetusi, latou te iloiloa ma toe ripoti ane i le Kapeneta. Ioe, ma toe ripoti ane i le Kapeneta. O au, e ave lava lou mafaufau i le isi tatou, i le poloketi o le miliona. Poloketi o le miliona, lea e faagasolo ia le tulaga foi lea, ae oso loa ma le tai 700. Manatua na aumai muamua le tai, tulou, le faafofoga a le atunuu foi, na aumai muamua le tai 300,000. Ioe, le tai 300,000 i itumalo. Ae taofi e latou le isi tai 700,000. Lea na iu lava na toe faamatuu mai i le last minute. Ioe, last minute na toe faamatuu mai le tai 700,000 mo itumalo i fono faavae uma lava. Ioe, mo itumalo i fono faavae uma lava. O le fesili la, faamata o i lea na alu ai le isi tele o le tupe lea 250 miliona. Ioe, a o lea e le i mafai, e le i mafai ona ausia le tulaga foi lea ina ia ausia le faiga o totogi o tagata faigaluega a le Malo. E o atu le faigamalo fou i totonu, ua leai toe tasi le totogi a le, toe tasi le totogi a le Malo, tagata faigaluega a le Malo la e totoe. O lea la e fesili le tamaitai Minisita o Tupe, o fea ua ave i ai lenei tupe atoa? A o lele na savavali ese le au kuka mai totonu o le umukuka a le falemai, ona o le tulaga i le lē totogiina o latou ovataimi. i le lē totogiina o latou alauni, i le lē maua ai atoatoa o latou totogi. Ae pei tulou lava nai galuega nei, tulou, e le vaai maualalo pe ae tatou te talanoa ina ia malamalama. Ae o galuega nei, pito i maualalalo totogi. O galuega nei, pito i maualalalo totogi. Tulou foi latou o lo o avea ma runners o le tatou Malo, po o i latou, i latou nai tamalii o lo o tauaveina sa o Matagaluega eseese o le Malo, po o i latou o avetaavale. O i latou nei, pito i maualalalo totogi. Ae o le fesili lea e fesili ai, ou te fesili ai foi au ia, o le a le mea na ala ai ona le totogia? O le a le mea ua ala ai ona le totogia? A pay in full. E le gata o le OT, overtime, a, ae o latou totogi atoa, i latou pito i maualalalo totogi nei. Lea na ala ai ona savavali ese ma pisapisao ai lena taimi, ae tusi le lima o isi, fai mai, o le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. A o lea faatoa tasi le vaiaso, faatoa 3 aso ma le afa itula talu ona ulufale le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ae oso le mea lea, ua savavali ese, ia ua sala na savavali. E ui lava na i ai foi le itu na ota faanoanoa ai ia te i latou na savavali ese, ae a ou mafaufau atu i ai, o tagata nei pito i maualalalo totogi, e tatau lava ona maua atoa. Ioe, afai o se ata faataitai, afai e 400 i le 2 vaiaso, ou te ofo i le le maua o lenei totogi 400, totogi sao mai i tupe a le Malo i totonu o le 2 vaiaso. Faafetai i le tamaitai Minisita, e le o ela lana silasila i tupe nei. E le o faatauagavale foi i le faatinoga o lona tiute faa-Minisita o Tupe. A lea ua tatou vaai atu i ai lele, lea ua ave le sailiiliga o le $250 miliona lenei. Po o fea na faaaoga i ai? Lea ua ave i le suetusi, le vaega a le okika, ioe, e ave e kika mai ai le tatou tupe lea. Ioe. Ma o le, ia, o le matou faa-Samoaga o le upu lea o le audit. A, audit, faa-Samoa okika. Ioe. A ave la le tupe i le okika, la e ave le tupe e kika mai ai i ina. Po o le a le ituaiga migoi na alu ai. A, fia le mea na kika atu i o, fia le mea na kika i o, fia le mea na alu atu i o. Ioe, ina ia manino. Ioe, na toe ripoti laia. A, na toe ripoti laia. A, agiga a, Tuala Malii, ia, tusi mai le messenger. Ioe. O le uiga lena. O le uiga lena. Na i ai tupe na toe saoasaoa le faaaogaina i le taimi mulimuli, manatua, na tuu atu loa i le, i ai lava nai vaega na ou matau mai, leaga e, na aveese loa e le Minisita, ioe, na aveese loa e le Minisita ma le Faigamalo tausimea le le poloketi, le vaega taua lea o le tatou poloketi o le miliona, le vaega foi lele o le, le a foi le igoa o le vaega? Lea na taulamua ai lava le Laauli a le Malietoa ona o le naunau o lenei tamalii ia lelei le faaaogaina o tupe lea e ave i le miliona, ina ia lelei le avatuina o ripoti i totonu, tilotilo i ai ia le au suetusi a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ona faatoa faamatuu lea o le isi vaega. Le a le mea? Se i tau mai lava faamolemole Toa, Toa ma Samoa. Steering Committee. Ie, kota, i valea. Ua leva na e... A le galo ai le upu le mamafa o ngā mea i ou taliga. O le gao, e kaukau Seoli i le isi pito, ae kaukau le lalolagi o agaga i le isi pito. Katiola e. Ioe. Steering Committee. Na alu atu loa le Minisita, le Minisita tausi mea mo le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, lea sa i ai ia si tamalii lea ia Lagaia. Lagaia, ia, ua galo ia te au, tufuga ea, tulou a nai nei tamalii, ia, e, o te talanoa au ia i le itu sa faatino ai foi le latou faatinoga. O le steering committee la lea, na o loa le 15 lea na o latou, tagofi loa aveese le steering committee. O i ina la, lea na maua ai loa le faatalanoaga a le Minisita, le Minisita la lea o Tina ma Tamaitai lea ua i ai ia si toeaina lea, si toeaina nofo toatasi, po o si tamalii lea ia Lagaia. Ia le nofo lava foi lea le toeaina pei e nofo faapea, e tatau ona faamatuu, faasaosaoa, faasaosaoa le mea o tupe. E le, le a le mea e ala ai ona taofiofi, ave tupe i itumalo. Ioe, le talanoa a le toeaina. Ave, ave la, lea la, lea la ua sue, lea la ua tatou vevesi nei e sue. Vai, fai fai nei mea koe aumai taavale na e. Le talanoa lau tama. Ioe, si toeaina, e, ia, e, tatou te mau eseese foi i sia toeaina. A o le toeaina, na ou fiafia foi a e, ou te fiafia ai lana lafolafo i totonu o le, la i totonu o le Palemene. Ia, a o le uiga o le faamatalaga, na aveese loa le steering committee mai i le run o le project, le 1 million project a le Malo, lea i lalo i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai ma le Matagaluega o Tupe. O i ina la, na tatou vaai loa le tuuga o le tupe i tua, e leai. Vaai, leaga sa ou tilotilo i le aoga o le steering committee. E i ai le taimi na ou complain ai, na ou fai atu ai faapea, e i ai le taimi na ou faitio ai. Ia, a na leai le steering committee lea semeamanu ua leva lava na uma mai miliona. Ae vaai, e le ni tupe laiti. Ou toe nofo lava ou fai atu ia te au, o kota, o aivalea. Ia, o le steering committee na, na e iloilo lelei ai po o sao mea na e faaaoga ai tupe. O taga o gutu, nofo lava au ma uu lou gutu ou fai atu, ui, sorry for my me. Ou fai atu, ua ou say sorry ia te au, ou fai atu, oi, yeah, sorry la for my me. Ioe, o le tulaga lena. Lea la ua aveese le steering committee mai le taimi lena, ae vaai la le see mai a le miliona i tua. Oh! Pei o le tuga ke tago atu ae oso. Uso le ke tago le ulu a lea ua e malu siusiu, o le vave. Le alu atu. Ioe, la e ke tago atu le ogatogo le tuga. A ua ia vai le oso o le mea. Ioe, ua matuai maseeseea atoa le mea ina ua leai le steering committee. Ua leai se komiti sa iloiloa le faaaogaina o tupe, a ua alu faasoloatoa. Ua alu le tapasā. E moni lava la o lea na aoga mai ua na alu uma i totonu o i ngā agavaa uma ai ia itumalo. Ia, ae o lea ua tatou fesiligia nei le 250 miliona lea, lea sa faaaoga mai e le Faigamalo Tausi, ia le Afioga i le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa, ia ma lana foi, aua o le Faigamalo Tausi, o le Faigamalo Tausi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le minority. E le o se Faigamalo tausi mea a le Samoa ua potopoto, leai. O le Samoa ua potopoto, faatoa amanaia i le Paeaiga lenei. O le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lona vaega toaitiiti, o i latou na lea na tagofia le 20% o le budget. Ina ua teena le tulaga o le Tala o le Tupe, lea sa teena A, ia, auā o le fesili, e le i keena i se tulaga foi lea faapea e le o lelei le faatinoga o le Tala o le Tupe. Lea e tatou te malamalama, tatou nei, tatou te faalogologo, oka. Na ala ona keena e le majority a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, po o i latou tonu nei o lo o i ai le pulega a le Vaega Faaupufai ma le vaega e puipuia aiatatau a tagata i lena taimi, le HRPP, na ala ona teena ina ia faatulai mai e toe foi e fai le faiga palota. Ioe, e fai le faiga palota. O lenei lava tatou te talanoa, a o lenei lava e fusu mai tagata po o a mea ia e taupe. Ua toeitiiti lava fau mai se isi faapea o ni a. E lelei lava lou sese mai o fua o le laau. Ae a e sau a o nisi ituaiga fua, ua ita fiola e. Pule outou, pule outou po o a ituaiga, ituaiga fua tou te manao ke, a o lea ou te, lea e alu lava le tatou talanoaga, ae talia ai lava outou. E, fai lava, fai lava outou se i tou vaivai. Ioe, pei o le tulaga lena. A, pei o le tulaga lena ua tatou talanoa nei i, ona o lea e sue, o lea ua avatu nei ua pei ua faasee atu, a, e pei ona agiga i luga a tusitusiga a le Talamua, i le feiloaiga ma le Minisita o Tupe po o ia foi o le Sui Palemia, Mulipola Anarosa Ale Molioo, ua faasee atu a, ina ia tagai i ai le vaega a le okika, ia po o le audit, a, o le a avatu le tatou tupe lea e kika mai o, se i tagatagai po o fea uma a ia uaua na alu ai. Uaua malolosi, o uaua e vaivai, o uaua papae, ioe, o a uma ituaiga uaua, o uaua kikala, a, po o fea le mea na alu atu ai. Ioe. Ia, ona toe foi ane laia o le ripoti i totonu o le Kapeneta. Ia te au, e le o se suesue masei, a, ne i maitau foi nisi o le au polokiki faapea, ia o le a le feau e, e tele le feau. E matuai tele ia te au ia, a, o au o se sitiseni Samoa sa ou palotaina le faigamalo ua tulai mai, e matuai ou ioeina. Ioe, ua matuai ou ioe ma lou loto atoa, avatu le tatou tupe lena lea sa faaaoga e le Malo tausi mea, a, po o le faigamalo tausi sa i ai lea na mavae atu nei, avatu e avatu e kika faalelei mai. Avatu le tatou seleni, le tatou 250 miliona, avatu e kika faalelei mai, ona toe foi ane lea o le ripoti, leaga o tupe a le atunuu. O le, o le ki lena, o tupe a le atunuu. E le o se mea mo se isi lava na o ia po o se vaega toaitiiti. Ioe. Ia, ua a tatou fesili nei. A, o le isi lea mea ua tatau foi ona avatu i totonu o le tatou okika, a, le tatou ofisa suetusi. Avatu e toe sue tusi o le tai 700,000 lea na aumai before the election. Ioe. Se i toe sue ane tusi o le tai 700,000 lea na aumai. Se i tatou tilotilo i ai. A, ia, pei o le tulaga lena. Ua ou fiafia ma ou lagona le faagaeetia, a, ina ua, a, foi nei omai le faigamalo ma ua toe faatulaga ai le tatou steering committee e toe seei i totonu o le faatamoeina ma le lufilufiga ma le faasoasoaina o le tatou poloketi $2 miliona. Lea ua lua, lua a tatou mili lea ua i ai. Lea la ua faamatuu atu le tatou 1.8. O le 1.8 lea, mo le silafia e le atunuu, e faamaea ai le $5 miliona o le Paeaiga talu ai. Ioe. Manatua le amataga lava, lea foi na tapisa ai le Taitai o le Itu Agai, po o afea e avatu ai le 800,000 e faauma ai a ma faataunuu ai folafolaga a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi i le Paeaiga o lona 17, o afea e faauma atu ai le 800,000? Aua o le amataga le faatoa omai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi i le Tala o le Tupe muamua, e le i avatua atoa se miliona i le 2021. Na o le 200,000. Ioe, 200,000. Lea la, ua avatu le 800,000 lea e faaatoa ai le miliona muamua lena ma le miliona mulimuli. A, faafetai i le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, o lea ua faamaea le poloketi o le miliona i le Paeaiga talu ai, 1.8 miliona. Ioe, 1.8 miliona lea ua o le a tuuina atu i Fono Faavae ina ia galulue i ai, faatoa amata ai loa le tatou tai 2 miliona i le tausaga, i le tausaga fou. Ioe. Ia, ua i ai nisi fai mai, le a mea na le aumai uma ai la ma se 2 miliona faa 3.8 ai vai, e, ie, a, tusa la ua mai le loomatua, he, ie, ioe, tusa la, tusa la ua, na fai mai le loomatua, he, tilotilo atu loa, ia, mai, ie, o le tulaga lena, ioe. Faafetai o lea sa vavali le faatuatua i le Atua Samoa Tasi i le faamuaaga le avea nei le 1.8 lea e faaatoa ai le mili, le, le, le 5 miliona o le Paeaiga talu ai. Oh, oka se vevesi. Ae manatua lelei, a, manatua lelei, e le i uma le Paeaiga lea na uma atu. Ae faafetai o lea ua faaatoa lava. Ioe, o lea ua faaatoa lava. Se i vaai i ai, na fai mai foi e vaivai, le mafai ona taitai se Malo, a o lele, vaai le faatofalaiga. Ese, e faale-Atua le faatofalaiga. Ioe, e le i uma le Paeaiga talu ai. A, a o lea lava ua avatu a, le 1.8 miliona e faaatoa ai le 5 miliona o le Paeaiga lona 17. Ioe. Ma a tausaga fou, i le isi a tatou Tala o le Tupe, o le a alu atu ai loa le tai 2 miliona mo le tausaga faaletupe, ia ma amata ai loa le tatou tai 2 miliona. A o au ia, ua matuai ou lalago, ioe, ua matuai ou ioe, ua toe faatulaga le tatou steering committee. Ia, na maua foi le faatalanoaga ma le taitai foi o le isi itu, ia, ua i ai lo latou manatu o le a ave i le Tulafono, i le latou lui faaletulafono, ia, e uiga i le tulaga o le a le toe vaaia ai a e faipule o le latou foi itu ia le tulaga i le poloketi o le miliona. Ia, o le aiatatau foi lea a i latou ia, ioe, e o lava e fesili i le Tulafono. Ioe. Ae, ia, ou te talitonu, e o atu foi le faigamalo latou, e o atu foi ma le latou foi tali, e faavae mai i mea na tutupu, e faavae mai i ripoti ma mea uma lava na mafua ai ona i ai se faatofalaiga, ioe, o le a le toe i ai lava se lima ese e tagofia le poloketi, o le a tagofia lava e tagata o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, e le faapea o le a soona o atu fua i ai nisi. Ioe, o le tulaga lava ia i lau matau, e faatalanoa avanoa, a, pei lava ona masani ai. Ae o kai, o latou o le a taitai fono i Komiti o Fono Faavae, e pei ona pau lava na o si suiga. Ae o le tulaga ia i le faatalanoaina o avanoa ma i latou e tusi talosaga, manatua, leaga e totogi, o totogi mai outou i lalo o totogi a le Malo. Ioe, o outou ia o le a galulue i le tatou poloketi o le $2 miliona i lenei Paeaiga, E totogi outou i, i totogi a pei o la e totogi outou o tagata faigaluega foi a le Malo. O lea tou te lavea i lalo o le poloketi a le Malo. E totogi foi outou i le totogi a e pei lava ona masani ai tailua vaiaso. Ae pei la o le tofiga o le Taitaifono, pei o i ina lea e i ai si suiga. Aua e pei ona malie ai, ua manino lava ona saunoa le Taitai o le Malo, po o le Afioga i le Palemia, le Laauli a le Malietoa, ia, o le tulaga lena o le a i ai. O le a taitaia lava e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, le tulaga o le a avea ma Taitaifono o latou sui, ia, aua le tulaga o le poloketi o le miliona. Ia, aua e pei o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Ia, ae o au ia, ou te le o tilotilo lava po o le a, po o le a, po o le a. Na pau lava le mea, a ua okay loa, ia o le a toe sau i tua le tatou poloketi o le tatou 1.8 miliona lea o le a amata ai, ia, ua ou sauni, ua leva ona ready lau project ou te alu ma au e faailoa o le mea lea ou te fia manao e fai mo le atinae o lou aiga. Ou te le faia e fai ai ni au tifiga. Ou te le faia foi lele mo so'u pei se mea foi lele na ona faatino, leai. Ua ou tilotilo o le mea lelei mo lou aiga. Faapena tatou uma. E le faapea ua faapito na o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma ana supporters, leai. Tatou uma o sitiseni Samoa, tatou te agavaa o tatou aiga i le faamoemoe lea. Aua ne i o tatou taea le pola e motu i tua. Aua ne i o tatou taea tala o le matagi. Ioe, aua e faaseseina ai i tatou. Ae ia o tatou talitonu, o le lufilufi lima lelei o i latou o le a tagofia seleni nei, o le tulaga foi lena o le a i ai, o le a manuia, e le gata o tatou aiga, ae o le a tatala le manuia. Ma e i ai lou talitonuga, e uma ifo le paeaiga lenei i lona 18, ua matuai manuia aiga uma o Samoa. O le a iloga ona tulai mai le se ata po o se feedback lelei o le tatou poloketi lenei o le miliona i totonu o le paeaiga lona 18 lenei, ona o le a manaia ma malosi mausali ana faiga faavae. Ioe, ana faiga faavae e limataitaiina ai ia le tulaga o le poloketi. Ia, outou foi o faafogafoga mai o supporters a nisi foi o Vaega Faaupufai, ia, e le faailoga tagata le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Tuu ia mafaufauga faivavale faapea e faailoga tagata le alii Palemia le Laauli a le Malietoa ma lana Kapeneta ma le faigamalo. Leai. Aua, aua ne i ai se agaga faapena. Omai tatou lalago, tatou o e aumai seleni nei e atinae ai o tatou aiga. Tatou o e faaaoga mai, lea ua aumai le avanoa, tatou o e faaaoga mai. Atinae o tatou aiga, aua ne i o tatou faia i se tulaga e faaleaga ai le poloketi, ae ia o tatou faia ia maea ifo lenei paeaiga, ia, e te alu lava oe, e le faapea, lau fai atu, sau loa ma e nofo ai i, leai. A uma ifo lava lenei paeaiga ua manuia lou aiga i le tatou poloketi, ae e te alu lava oe e te lagolago i lau oe vaega e te fiafia oe i ai, e le afaina. E le afaina. Ae o le agaga lava ia o le Malo o le Afioga i le alii Palemia ma le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, omai tatou galulue faatasi. Tatou aeae lea manu ua ulu i faamanuiaga lea ua folafola mai. Tatou galulue e atinae o tatou aiga. E le tele ni, ia, taatia ia le au lima malolosi, le au lava tamaoaiga, ae lea ou te talanoa atu, tatou nei e lima vaivai. Omai, omai tatou o e faaaoga lenei avanoa e atiae ai o tatou aiga. Fai nai a tatou atinae mo le manuia o tatou aiga, ia ae o se viiga o le Atua. Aotelega lena o le tatou polokalame i lenei afiafi, momoli le agaga faafetai i si o tatou atunuu le faatasi mai, ia e maua lava manatu ona o le tou faatasi mai. Faafetai foi i suaga matagofie i luga i a tatou comments, Faafetai foi ua leai se fili e ta'a i luga o tatou polokalame, tulou. Lea ua maea lelei, ia ua na o toega, ia maua le fiafia e outou, ia o se faaola totoga foi lea ia te au i le tatou polokalame, ia le vaavaai atu o lo o faamalieina le tou faafofoga mai. Ioe, tulaga i tautaliga ma mea faapena, ia fai mai sau oka. Ioe, e te fesootai mai la i le messenger, a fai mai sau oka. Vave fai mai lau oka, te i ua e misia lea avanoa. Lea alu tatou special i le taimi nei. Ia momoli atu ai foi le agaga faafetai i le tatou kamupani lagolagosua, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia ma le faletua ia Leala Tagomoa, Misa Fuimaono Sufali, ma le tatou moatoga, ia e tusa ai ma le lagolago ia i le tatou polokalame faaauau e vaevaga kota ma le faleoo. Tatou feiloai foi taeao i se isi faaopoopoga, ae mo lenei aso, mo lenei afiafi, lea ua toe 13 minute ona talo i le itula e 10. Faatofa ma faasoifua. Manuia malologa.